Jeesuses. Siis päikesebrillit on sun parimmat sobrad, kujuta vaihdette. Rannali varvaste vahel. Ja he merebristning silmade. Is just si oike päikesebrillipaar, miss lisävät oikeelle suvelle glamouri. Kvaliteetset lätsekattet kaitsevat su silmin katjuuli ku ovekirkuse. Istning tiivat samas stiilitiadet linnakärras. Miknikul voi mekedes ihmeelliseks. Tute maailmas on sinun jaoks kujundatut erinen vaalik. Kuokvajalik yhes kohas. Et saksit leida ideaalse parikese just sun neolija stilili. Neiselikut kasse silma brillit voi klassikalliselt chikin aviatorit. Valikuit Jacob Koikili. Tuleja vaatamme rikkalik päivä brillide kollektioon. Valides just niid kuike sopivammat. Et jäänyt kauan odatut päikese jaoks. Avasta pakkumiset ja leija oma stiili ja loomuliku säära. Pane ennast säärämään.